Оьрсийчоьнан оппозиционер волчу Навальный Алексейгахьа дечкен беттан 23-чохь хӀоттийначу митингехь полисхойх тийсавеллачу Джумаев Сайд-Мухьаммадан гӀуллакх Москварчу Тверскойн кӀоштан кхеле кхачийна. Суьдхоша сацам бина, дов хоттучу юкъанна оцу гӀуллакхна гунахь берш бен кхеташоне чу ца бита. Цхьана иттех дийнахь къаьстар ду, кхелан ладегӀарш маца хир долуш ду, хаийтина суьдхойн пресс-гӀуллакхоша. Хьалхо Джумаев оханан беттан 16-чу дийне кхаччалц лаьцна вуьтуш сацам бира. Бехкбиллархойн хьесапашца, ОМОН-ан шина белхахочун куьйгашца а, мийрашца а дукхаза тохарш дина цо. 5 шаре кхаччалц набахтехь яккха хан кхачайо цунна. Оцу юкъанна Лахарчу Новгородера лачкъийна валийначу шина вашас Исаев Исмаила а, Магомадов Салихьа а Нохчийчуьрчу талламан комитетан урхалле арз дина, шаьшшинна тӀехь полисхоша ницкъ барх а, харцонаш лелорах а. Шина кхиазхочо дӀахьедарца, царна тӀехь ницкъ бина дуьххьара стохка аьхка Соьлжа-ГӀаларчу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу шолгӀачу полкан белхахоша лаьцча. Иштта гӀело йина цу шинна кху шеран чиллан баттахь лоцучу заманчохь. ГӀаттамхойн тобанхошна гӀо латтийна ву аьлла хӀиттийначу кехаташна нуьцкъаш куьйгаш яздайта хьийзийна шаьшшиъ аьлла ду чуделлачу кехат тӀехь. Лахарчу Новгородехь меттигерчу полисхоша Нохчийчуьра ши ваша лачкъорах чиллан баттахь нахала делира. Кхул хьалха Нохчийчохь лаьцна хилла ву Магомадов, Исаев, «Осал нах» цӀе тиллинчу оппозицин телеграм-канал лелош ву аьлла. Стохка аьхка шина кӀантана гӀо дира Нохчийчуьра Лахарчу Новгороде водуш бакъоларъярхоша. Оьрсийчуьра дӀаваха дагахь хиллера и шиъ, амма ца ларийна. Уратадам.ру интернет-гӀирс керлачу хаамна тӀехула Нохчийчохь прокурор лаьттинчу Залзаев Мурата дехначу 15 миллион соьман тӀера 30 эзар соьме охьабаьккхина компенсацин барам Нохчийчуьрчу лакхарчу кхело. Дуьйцург ду хаамийн агенталло экс-прокурор юкъахь волуш хиллачу некъан хьовзамах шен агӀонашкахь дийца даккхар. Уратадам.ру гӀирсана тӀедожийна 30 эзар сом компенсаци Залзаевна дӀаяла. Иштта кхело декхарийлина ресурс Залзаев Мурад бехках некъан бохам хиларх язйина информаци бакъ ца хиларх дӀакхайкхо. Нохчийчохь прокуратуран белхахочо кхо стаг хӀаллаквина, дийна воллушехь машен чохь баьгна нах аьллачу цӀарца хаам баржийра Уратадам.ру гӀирсо. Оцу тӀехула Нохчийчуьрчу кӀоштан кхело махкахь прокурор лаьттинчу Залзаев Муратна 15 миллион сом охьадилла декхаре йира агенталлин сайт. Ткъа агенталлин юристаша арз хьажийнера оцу хьокъехь Нохчийчуьрчу лакхарчу кхеле.